Í dag ætlum við að opna glugga númer 4. Koma svo. Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er Tvörusleikir. Tvörusleikir er 4. Hann vill finna sér sleifar til að sleikja. Ó nei! Hver fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann. En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Sleifinni. Svona. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun.